Gaymei lau chuan na seimei guayna le twna katina ra chamlou da nimei topic hei ruina zip thau zaymei, early riser, zip thau zaymei tuang benefit hei tabui nai tha, zip thau nian pi zaeng khou ruina aniu khou Manipur khou, North East khou, aniu India kapwm le twna compare sw pi ganv khou aniu tukumna ta thei bam bo twmei tei katina meic guayna le sei hei ai kathai chamlou ni e. Kaling thu India hei time zone at least kanei nai ni tuang e. North East khang khat, khou ruina baihmei mainland India tuang khat twna nai ni tuang e. Tau hei aniu time zone kasiamhmei tuang, mei longitude khou tei zauc gat pi ganv khou at least 1 hour khenamei, ram di 1.5 hour khenamei time zone hei kasiamh ni tuang 1.5 hour. Tau aniu zauc pi ganv khou louchuan Manipur khou khwang 4 khou neih pat bammei hei Mumbai khou thu khwang pung ma khai, khwang 6 khou the neih patmei, gaanv patmei hei. Zing datmei ni katuan hei khwang 6:30 kaimei aniu thu zing kam ram the. Kumbi tei thu khwang 7:30 phau hei kum gaanv ka ka de. Kum tei thu almost 2 hours dikmei di khena bammei hei. Mi tuang zingmei gaanvmei na sini zauc pi ganv khou khena bammei tei ni. Kummei tei thu mi tuang khenamei khou hei aniu hei khou bam tan tan bammei nunc thu, puipu nunc thu zip thau zay de, khwang 4, khwang 4:30, khwang 1 khou tei mik rak pat the kaniw hei thau the. Kummei ki kapaeng thu Delhi thu tatmei, South India thu tatmei nunc guay hei zip thau nian tuang. Kazaeng thu kaniw tuang thimbe thu tuang culture tei le zip thau, zip nian na zip thau zaymei, zip thau nianmei, zip nian, zip thau nian twmei tuang culture tei aniu phungc guang tuang. Kum pi ganv khou hei tau office tatmei, school tatmei kapwm hei, kandih kapwm zauc pi ganv khou louchuan breakfast sw lana, gaanv parap, zip thau rap, kum breakfast sw rap ta la twna school tat rap twmei hei kandih kapwm tuang tanamei. Tau hei, wherever you go, India khou ni kabam bai thu ni. Kummei ki aniu khou thu time zone hei khena mak rap pi ganv khou, kaganv chang reality khou thu khena bam tiki time zone thu khatna ti tu rap pi ganv khou, Mumbai khou khwang 7 khou school ku bammei ti thu aniu khou louchuan, Mumbai khou khwang 7 khou school ku bammei ti thu aniu louchuan khou khwang 5 khou school kumei le cham thina. Nimei ti 7:30 khou ti khou 5:30 kahowmei kum tuang di thina. Ki aniu thu nimei tu ti khwang school khou sw timei tu aniu khou ni khwang school khou sw khang thena sw rap pi ganv khou thu louchuan kaganv gaymei, mind fresh swmei ganv, zip thau rap twna mentally fresh swmei kaganv gaymei khwang 4 khou ruina khwang 8 nganv ti thu waste sw thina aniu khou. Kummei ganv khou tau office kumei guay ni, lou khwang 10:30, khwang 11 khou office guang puni, tingzin khwang 3:30, khwang 4 ti ta dat kani the. DC office, baihmei office nunc guay. Meic guay hei compare swna rap pi ganv khou, aniu ruina North East khou, Manipur khou, Tamenglong, Noney district khou kaganv swmaan bammei hei Mumbai lena compare sw pi ganv khou per day almost 5 hours kummei aniu waste sw na. Tau office kumei luan tei zauc siang guang e thei, line khou Imphal khou ruina Tamenglong DC office khou kalam naina guang ra, ta dahan khang karam rap pi ganv khou, office ti khwang 11 khou guang the, ta datmei ti khwang 3:30, khwang 4 khou ta dat the kummei ganv khou office khou bammei nunc ta tei ariu tow ngam mak pi ganv khou guangmei nunc tei neih khat kanei kei the. Kummei ki louchuan khwang 7 khou ruina, khwang 7:30 khou rui office ku la tina zingmangc khwang 6 khou kummei office piang tuang e ti thu, nam duri guangmei kaganv ting sandui tingna guangmei guay ta neih khat khou ta nuhmei taanv guay tei ta luailou dut twna kai han da nuh tuang. Kummei ti thu guangmei nunc khang ni syan save sw the, kaganv ni save sw the. Kum ti thu mei khou tei, mei tuang basis khou ta sak pi ganv khou asei hei maansei ganv khat dei louchuan gaanv parap khwang 4 khou zip thau rap twna taanv taanv ni ti thu, tingmei khat khou productivity tei, maansei khat tuang productivity hei, khwang azuh khou aniu azuh guay taanv ngam bo twmei tuang maansei kumna khuatmei mi guay hei chak pi ganv khou aniu hei we are wasting lot of time. We are wasting lot of time. Mei na hamh makna kalam baih baihmei nai ai khat khat swna sei hei kumna kathai zauc ni e. Zip thau zaymei hei better academic and professional performance. Sei zip thau zayna taanv taanvmei hei student nunc khang ruina kaniw tuang academic career khou hei gay hian e. Khou ruina professional, social worker bampu, government uza bampu, doctor pu, engineer pu, any professional, zip thau zaihmei nunc guay hei kaniw tuang performance tei gay hian tap tap e twna sa tuang. Zip thau nianmei le tei ra compare sw pui ganv khou. Kazaeng thu kaniw hei preparedness, asei zip thau rap, asei ai taan nimei tabui taanv taanv khang, tabui tuang challenges ariu tha twna samei tei lou thuan fresh sw thau pui ganv khou tei thau la twna he or she has enough time kaganv hei naina kakhan kha. Fresh, mentally fresh sw pui ganv khou tei prepare swna tarap tu timei thu performance tei gay tap tap tuang. Zip thau rap, katuang katin brush sw tuang ni, chum tuang ni, nap thauna tu gu gayna ram kakhan nang mana, katuang katingna tarap twmei za tei thu ram kakhan pat dat nang mak khe. Kamei ki zip thau zai thi thu mentally fresh sw bampui ganv khou tei kakhan nimei guay kakhan huna kakhan pui ganv khou kaniw tuang performance tei gay hian tap tap e twmei thaymei nunc ruina sa bam e. Improve time management. Kaganv hei tingmik khat khou ai taan nimei tuang thau, ka task hei guay hei chiu tap tap the. Kana meic rammei kandih khou thu maansei tuang huat hei per second chak bam tuang di thena, per minute hamh ke, per second, per minute. Aniu khou thu tingmik phi, zaeng phi tat bam di ke, meic rammei khou thu per second chakna bam tuang the. Hei zaeng khou ruina time management ta bammei hei kaganv tingmik khat khou ganvna bammei lou thuan khwang padeih khou rui ganv parap khou ruina khwang charuk makhai kamram twmei lungc khou hei adi kam ai taanv gayna ta nuh bo twmei tuang, mi tuang time management allotment hei zip thau zaihmei guay khang thu efficient sw tap tap e twmei. Khat ruina opportunity to enjoy nature. Maansei hei aniu tuang health, mental health kapwm ha aniu khou tun enjoy swmei, relax swmei mi hei nai pui ganv khou na zip thau zaina neih patmei ta zauc khou ruina forest, natural view gaymei ta zaucna refresh swmei hei. Mi hei ryanlou khou ruai khwan king mei kummei, take a peaceful walk. Thuan chaeng chu ri ri pui ganv khou, rim rim pui ganv khou meic gay mak khou tei walking tatmei ti kummei guay hei meic pum khang ni gay twmei hei kum thaymei nunc rui salou e. Mei na mana mental health, aniu tuang khou hei stress, anxiety, hei kummei lungning khou katuakmei, aniu khou lunggeymei, kadanmei hei chumei guay tei ni zip thau zaihmei nunc ha manage sw ngammei sa tuang. Mi khang tei gaymei impact ti sa tuang zip thau zaihmei guay hei. Kumna kala dou sa khat twmei tuang ta increase productivity. Productivity ta bammei hei aniu rui khwan nimei hei per person per unit time. Lang ku tingmik khat sa thu ramei di per unit ta bammei hei hour sa ni, minute sa ni, second sa ni. Lang ku atuang zaeng phi ha khwang khat khou azu dau ai taanv bo ai hei, ai rui taanv guang bammei, ai rui taanv pat bammei tuang taanv guay tuang value ti chak pui ganv khou. Kumna mei tei per hour khou ai ti rui taanv patmei hei, say, 1000 bo, 2000 bo, 3000 bo. Mei productivity kawmei kam aniu individual, family khatni zat tei dai thau punina. Kamei ki person akhat tuang productivity tei dal swna, say office, government office 11 khou guang the, tingzin khang thum ta ti khang padeihna dina. Mei ti khang padeih khou ti khang puna dina, office khou taanv taloumei. Kum ti tu mei maansei khat tuang productivity ti tu mpeyna han kei bam tuang the. Kandih khang gaengmei taanv azu talou nimei guay tei taanv mak khe na. Kumna taw hei lungcgaymei nunc rui chak bam hei kaniw tuang productivity hei per second khou azu ai ta syan taanv ngam mu twmei khou the kaniw rui chak bam hei per second. Kum ti tu aniu kandih hei dai thau khou, lungcgay thau khou, syan sin khou, ngam nai khou, meic rammei le khiam khou sai tha, per unit hours in a day, lou thuan khang padeih khou rui lou thuan khang charuk, tingzin khang charuk makhai lungc khou tei aniu tuang productivity hei 10,000 value khou khuat pui ganv khou 15,000 tang bo. Amei ti mei tuang productivity tei ku hei tei aniu kandih lungcgay the. Count your day. Tingzin khang charuk makhai kei pui ganv khou asei tingmik khou ai tabui taanv talou kan, mei talou kanmei guay tei value khou chak pat pui ganv khou azu dau pat bo. Mei productivity tei zip thau zaihmei guay khang mpeyna advantage nai sa tu. Kalou sa kumna time zone khena rap pui ganv khou Delhi tu ziploumei style, South India khou ziploumei style ti khang tachat khou zip thau rap ti tu, lou thuan khang padeih khou rui ganv pat rammei khang pungu, khang charuk, khang chanei, khang tachat. We are wasting 4 hours if we get up at 8 o'clock. Wasting simply 4 hours in a day. Fresh swna gayliangmei chu ri rimei. Kumna lairik laisu chammei tini ai sa bam tuang e, aniu hei school hours hei Khwang school khou kummei khwang school makhai khou sw bammei suai the. Meic rammei rui sa bammei hei, taanv productivity enhance sw nimei tw bammei ha. Lau tuang fresh sw khou tei light breakfast sw ra, mentally fresh sw, physically active sw ra. Office khou, school khou guang rap pui ganv khou, alau nunc ni, uza nunc ni, mei ganv khou tei, gayliangmei kaganv khou tei aniu thukmei tuang brainstorm sw nimei, kakhan nimei, ta nimei guay ti sw pui ganv khou effective sw e, efficiency kau hian de. Aniu tu nap tu kalouna khou cheng cheng mak khou tei guang rap khou tu lei sei ni sut ram sw dat ni makna kum guang rap latrik pa thau rap timei tu, budu khuang rui na guan pang sw bam tuang the aniu hei. Zaeng rui na zip thau zaymei twmei twn tei productivity hei mpeyna kau e twmei hei, mei ramh thaymei nunc guay rui na kum sa bam e. Better physical health. Aniu la thuan zip thauna active swna chat chat chatna taanv klu ram khat walking tat tu ni, taanv taanv tu ni, ram khat ram khat ram khat swlouna swloumei nunc tei kaniw physically ni active sw punina, smart sw punina. Kazaeng thu aniu hei exercise sw pui ganv khou aniu pumc hei tanmei za dina kanam sw, kanam sw khang, habit sw khang aniu exercise swmei. Kum tina palup talimei nunc, pak tan bammei tei pak sadamei nunc rui pak tan punina. Sports limei nunc tei physical fitness nai puni, kazaeng thu exercise sw tina si. Exercise sw makmei nunc tei kapumc rui na puni, suan puni, meic chaeng tang tu howmei. Physically active swmei tei mentally ni boring sw puni. Mansei twmei, because it is directly related. Hei hei, zip thau zaymei tuang benefit de tw. Enhance creativity. Zip thau zay pui ganv khou hei creative sw e, kazaeng thu kala du sa bammei fresh sw pui ganv khou, zip thau rap pui ganv khou tei lungning khou baihmei disturbance khat si mak pui ganv khou tei zip thau zay la twna rush sw makna, ai thing ta khanai di ke, ai zip thau nian thi ke twna katuang katingna sw makna, you wake up at 4, 4:35, peacefully wash up, and kakhan do kum di thu, mei ganv khou tei idea gay gaymei kakhan pa ngammei. Kumna ai practice sw bammei ni kasaek nai. Ai 5:30, 5:30 gay thu, gay thu zip thau the kummei ganv khou hei. Akaipui rui na now ganv suang the gay thu kamei rui suang khalou the kummei ganv khou. Sei ai YouTube channel kasiam bammei ram khat ram khat, email swmei, alammei kummei guay ha. Nap tu makpui hu khou zip thau rap, wash up swna fresh up sw tang rap tu thei, ai kum laptop sina kai khou tei taanv taanv rap khou the. Lang khou sei ai YouTube lou thuan YouTube video khat kasiam ni sei tei content ta lou thuan 1 hour, 5:30, 6 to 7 hei lung khou ta kasiam luai rap tu the. Kumna gay thu ai nap tumei hei 6:30 to 7:30 lung khou nap tu the. Kumlana office hei latest by 7:30 or 8 ai office kuang tang e. Kaganv gay thu Imphal khou bammei the ai 7:30 to 8 khou office kuang tang the. Kummei ganv khou ai video YouTube siamlou the, video tei upload sw the. Otherwise ai email kummei rammei di project develop swmei kummei, meic rammei khang reply sw nimei tuang kakhanna kasiamna khang taanv nimei kage naimei guay tei lou thuan office staff mei baihmei guang mak khou churi ganv khou ai concentrate swna taanv pi ganv themei. Kum timei thu extra khou twn hei akhang benefit peyna. Office tuang 9:30 to 4:30 tuang peng khou ta katinna sini society khang, ganv khat khang gangmei taanv talou khang ni kaganv zip thau zay pi ganv khou kaganv phang e na. Na sei hei YouTube tuang kasiam pat bammei hei gayrimei lat sa mak bam khwan sini meic guayna sa sui sa gaylou bam e. Kumna katinna kha kaneina si gangmei lat salou bammei hei aniu society khang gang bam nang ti thu zip thau zaymei tuang benefit tei twna ai salou ni. Kazaeng thu office hours khou ai mei kasiam khat sik siam nang ni tu hamhmei. Zimang hamhmei ti lou thuan de ai kasiam. Na zimang ni office guang ta, office piang the, office piang e tu thei, ai Imphal bammei sai tei table tennis ai sana the. Say 5, 5:30 kummei khou rui na sana thaumei hei up to 7, 7:30 sana puni. Kai guang the, wash up sw the. Nang e tei zimang kasiam dat the, kumna zip dat the. Hei hei mi kummei hei lou thuan zip thau zaymei le zimang kakhou hei aniu tabui tuang taanv taanv bo swn samei hei physical khang ni, ram khat entertainment khang ni kai bam do, nangniw tuang own time ni kasiam bam do kummei ki thu zip thau zay e thei ti thu kaganv thu gay the. Kumna mi hei creative sw swmei tuang ni nai. Consistent in routine tau sa kumna nang zip thau zay thu you have enough time. Kum ti thu nang tuang routine ti khat si kai mana consistent swna ta nuh e. Kumna healthy eating habits, zip thau zay ti thu kaganv chana nap tu, kaganv chana taanv, kaganv chana swmei guay tei sw timei thu tu zangmei ni kaganv cha dat ngam the. Hei hei mei pum khang gaymei puat the. Kha rui na more time for personal growth. Aniu zip thau zai ti tu we have extra time. Reading, meditation, or quiet time, or pursuing hobbies. Heikummei tuang self improvement, aniu rana aniu panty khang gay nimei tuang taanv kaguay tei taanv khang ni chance phang e sa tuang mei zip thau zaymei twn hei. Kumna nagala tu sa bammei guay twn tei zauc pi ganv khou kummei ti thu, kaguayna compare sw pi ganv khou, aniu ruina sw bammei thiak guay sei hei officer nunc, ai kadak dak ti kiauna sa bam tuang e. Galau dau thu aniu hei, early to bed and early to rise makes man healthy, wealthy and wise twna pa gay liangmei tuang rhyme the aniu hei. Kummei ki daic thauna ramh thayna officer sw rap tu tha, zip thau nian liangmei khou ramh thaymei nunc the. Latrik heimei nunc, kapaeng tu latrik cham tamei nunc, officer swmei nunc, kai khou visit sw khang guang e tei sap zip thau mak hoi. Twbi ganv khou zip thau khang dei, khwang school khou rui thau rap tuang dei. What is this? We have to be exemplary, actually. Saengdaihmei nunc, minister khou rui thaumei, DC, SDO, doctor, engineer, officers baihmei nunc, aniu guay rui exemplary swlou ni tuang the. Zip thau zayna, as makai tu officer swna lathuan chaeng DC ti thu makai khwang pangu khou zip, khwang padeih makhai khou zip thauna sw bam ding e ne twmei tu tha. Nang ta thu DC khat sw timei zaeng rui, there are thousand people watching you. Nang ta lay kaluai nimei azuh nai. Khoutei lay kaluai khang model sw nimei nunc tei ruina zip thau nianmei khou model sw bam ra bi ti tu, tu kum nina. Kum ti tu thourey khou pa kamei, nursery khou rhyme pa kamei, early to bed and early to rise tu ai pak ta katha. Mi hei aniu question than dat nimei tuang the. Kum tina system thinking tuang lens khou rui zauc tho mi ha. Dimguang rui sana twmei ha makmei. Hei, lathuan chaeng gaanvmei dak. Kadai swna Tamenglong Noney khou load shedding gay liang ta di hei. Gaanv thau rap khou ruina zingkam rammei lungc khou kaganv sinsw chui liangna sinsw ngammei khou thu gay di ding e twmei hei. This is not somebody else is telling. Meic baihmei rui samei twmei hamh o. Aniu rana rui system thinking tuang lens khou rui zauc la twna zip thau zai ti thu gay pun de. Example hei Singapore ha. Kaniw ruina sw nimei tuang timing, time zone khou ruina khwang khat advance swna lou sai ni mei ramei. Hei khou kum khang zip thau zai kadu khang si. China mei ni kum e. Kum timei thu kaniw tuang productivity ti mpeyna kaw na. Kumna time twmei hei mpeyna conscious swna sinsw ta kaniw. Per second ti gangmei taanv talou khang, per minute khou tei gangmei taanv talou khang twmei mak ge, mpeyna kaganv hei conscious swna aniu tu sinsw na. Khwang ta chat zip zu, zip bam ti thukai tu rina aniu kandih kasiamhlou na. Meic guayna kum bam ngammei ti thu. This will not work. Hei zaeng khou ruina education institute guay, uza nunc guay, lathuan khwang pangu makhai khou zip thaulouna khwang charuk khou school ta nuh khang aniu kaphian ni tuang the. Meic guayna. Kummei tu thei, aniu kandih hei katumna dai thau dat pun the. Tau if I compare to Mumbai, we are wasting 5 hours. Mumbai, India khou na se. Timik pum 5 hours waste sw bammei ti kum khat 365 days ti calculate sw kei ti tu how many hours we are wasting in a year? Hei guay tei tingkum khou aniu khwang zu thu kaganv swmaan bammei. Timik khat khou khwang pangu pangu Mumbai le compare sw khou swmaan bammei ti thu. Meic guay tei chak lana zip thau zai dat la twna sw khang kana mi hei habit de. It's nothing, it is habit. Habit thu kalai nu de, bu khat bu nei bu thumh lungc khou. Aniu khat tuang tau kan tu system padik nai ding si thu zip thau zai nu. Zip zai ti thu. Ang la twna alarm lou ti thu. Thaureymei hapta khat kanei khou tu rina mei bam nu di ki. Nang kanam sw e tu thei. Zip thau zai gay pun, zip thau zai ti kum fresh. Kummei sai thei nang khang ni, family khang ni, zat khang ni, meic guayna khang gang puni twmei tei. Rongmei zat, Zeliangrongmei zat, sei tang thu zip thau zaymei zat twna meic guayna ruina thaynamei sw kandiu tho twmei hei. Sei meic guayna khou salouna luaimei sw kan the, meic guayna ta thangc ku the.